Naimbag kabigat, aldaw, malam, ken review amin kakabsat. Siya ni Pastor Marcel, iti makadwayo, iti programa tayo, naimbag adamag, amang tetnamnama, ken liwliwa, iti daytoy nga tiyempo. Ni Apo Diyos ko mga rod, iti akbendisyon, iti tayo panagdayaw, ken panagkararag, iti daytoy arabiik. Wisen da kayo amin kakabsat, nga kantaan tayo dahil nga kanta, dakdakol nga ayan. Dakdakol nga ayan, item kanyang, dengke mararaw ko, ken kamu. Ayat tuken ka, idem kadi kanya kamu, inailubungan arag-ragsa, isut nagnareta tinabayan, ngimjak na sarakan, tal na keninanan, Jesus ikat pagdawatan, oray agimusen, to'y ang Jesus. Ikan tapay namin pagdayo ko, dumakdak ken kumang ken kaniayat ko, Apong Jesus manupod ko. Naimbag, arabito amin kakabsat, ket madaydayaw, itinagan ni Apo tayo ng Jesucristo, na nang tititikundaway, tapno, may tultuloy tayo, dahil ito nga programa tayo na imbag adamag. Ket malagip ko nga, iti dahil nga bulan, ket anibersaryo, iti na imbag adamag. Ket may san nga tawen kakabsat, iti napalabas. Ngayon tayo nga, naaramid dito nga programa iti na imbag adamag. Iti muna ket narikatan nakakabsat ng panunot no anya iti tema iti mabalin nga maipaay kada kayo tunggal aldaw iti Sabado iti oras iti alas 6. Ngem bagoon iti pannakabalin iti Diyos kakabsat iti sirit ng ipaay na kanya ket kinunana kanya bagoon iti Espiritu Santo nga iti mabalin nga programa tayo ket naimbag adamag gaputa iti daytoy nga panahon iti pandemya dagiti manggigan tayo ket saan nga nasayaat nga damag nagadud dagiti dakes a damag nga manggigan tayo iti entero a lubong kakabsat ket kinuna ni Apo Dios nga masapul a mangeg dagiti tao iti naimbag adamag isu nga tinagan na kakabsat naimbag adamag and daytoy nga naimbag adamag ket isu iti mangted iti namnama ken liwliwa kada tayo iti daytoy nga tiyempo nga isu daytoy iti panawon iti tayo panagdayaw ken panagkararag kakabsat ket ngarod kaplawan ta kayo amin nga nagbalin nga paset iti naimbag adamag nanipod iti Hulyo 2020 aging gana ita nga bulan iti Hulyo madlaong kakabsat madaydayaw itinagan ni Apo tayo ng Jesucristo iti daytoy nga programa nga naimbag adamag ket ngarod no kaya iti tumulong kakabsat iti nga programa tumaulawa pa iti ministeryo tayo
ket mabalin niyo iti mang titulong iti Knox United Methodist Church bank account para iti naimbaga damag, iti programa iti naimbaga damag, ken uray pay kakabsat iti GCash account iti nagan ni Sister Nerissa Samonte. Gapuna tadda dagiti ministeryo to tata, siya in charge iti pastor in charge the outreach service, outreach ministry, ket adda iti programa may papan iti Meals on Wheels, ken uray pay iti medical mission tayo iti daytoy nga tawen kakabsat. Ket ngarod madaydayaw iti Dios iti agkasangay iti daytoy nga aldaw isu ni Sister Karen na Domingo kakabsat, ken iti iti Kalman ket ni Sara Rodrigueza iti 23. Ket ito nabigat madaydayaw iti Dios may isang aktibo nga kamkamong iti Ilocano dito'y Knox iti kasangay ni Mrs. Anita Larida kakabsat, ken dagiti sumaruno ni Joan Leslie Pascual 27, ket ito na 28 ni Manong Samuel nga kadyente na aktibo matlaang UMM tayo dito'y ang iglesia. Ket iti daytoy nga rabi kakabsat iti naimbaga damag, ket masarangan iti surat ni San Pablo. Pinunana dito'y Roma Kapitulo 8, versikulo 35 na kinunana dito'y siya sino nga rod iti makabalin ang mangisina kada tayo iti ayat ni Kristo. Tiriribo, tirigat, ti panakaidadanas, ti bisin, ti kinapanglaw, ti peggad wenno ti patay. Kasi ti kinunana dito'y nga teksto kakabsat wenno dito'y nga surat ni San Pablo. Mabalin ako natayo nga hanga lapod dagitoy hintayo nga panagpamati ni Apo Diyos. Mabalin din ako noon nga awan iti mabalin nga makaisina kada tayo iti ayat iti Diyos. Kas may isa nga pastor nga doon dagiti nagdestinawak nga iglesia, ket nakita dagiti na dumaduma nga paspasamang iti biyag dagiti mamati. Adu dagiti kamkamang tayo nga nariribok iti biyagda, narigat iti biyagda, adda dagiti na idadanes, adda dagiti awan makanda, ken adda dagiti kamkamong nga nagpakada kakabsat iti daytoy nga biyag. Ket nangasawen adun dagiti natay nga naimatangak iti kasasaad da iti biyag kakabsat. Ngayon, nakita kakabsat no kasano iti kauneg iti panagpamati da. Na numampay napadasan da dagitoy nga nadumaduma a klase iti kinarigat iti biyag. Ngem saan da nga pimanaw iti Dios. Nagtultuloy da ket di nga nakipag na kini Apo tayo ni Hesukristo. Iti panawon nga nariribok iti biyag da, gapu kadagiti panagpakada wenno pasamang iti uneg iti pagtainganda kas kumay iti panagsisina iti agasawa adda dagiti ubing nga ubing da paylaong nga broken families dan kakabsat adda dagiti ubing nga anda nga nakita dagiti naganakda wenno nasapa nga ubing da paylaong ken natayon dagiti naganakda kakabsat. So daytoy nga teksto ang masarakan ditoy nga surat ni San Pablo iti Roma ket iparang nakadatayo iti nadumduma nga padpadas iti biyag kakabsat.
Kaya dito ay parang na iti intayo nga panagtalab ken Apo din Heso Kristo no kumapo iti pamati tayo. Kakabsat. Bueno, dumteng iti problema ken riribok iti biyag ket awan sa bali nga asitgan tayo no diket ni Apo din Heso Kristo. Nga iso na laong iti mabalin na makapagbalbaliw iti klase iti panagbiag tayo. Na imatangak iti kinarigat iti biyag kakapsat. Idubingak pay laong makita iti kinarigat iti biyag iti pamilya. Ngem agyaman nak iti Diyos. Gaputa da kami nga kakapsat ket saan nga binaybayan iti Diyos. Siya ket inturong iti Diyos iti pagarian na tapno agbalina nga pastor kakabsat ket adu dagiti agkunay di nga awan iti masakbayak no agpastora agsagaba akto ken agrigatak kasya iti panpanunod da kakabsat ngem gapu iti ayat iti Diyos saan na nga pinaybayaan saan na kami nga binaybayan nga kadwak iti pamilya kakabsat. Gapo iti inkani nga panangipaay. Uwano iti inkani panagtalog ken kuana. Iti kaanuman mamati kami nga saan na kami nga baybayan iti Diyos. Gapo ta isuna iti pagserserbyan ni. Isu nga daytoy kakabsat nga ipalagip iti Roma kapitulo 8 versikulo 30 nga ken 5. Nga dayto iti kinapatag iti sao iti Diyos nga daytoy nga sao iti Apo ket mangted iti biyag ken iti kinabilog iti panagkararag kakabsat nga nabilog ti kararag apang linglingay kadagiti tao nga awanen iti namnama da nga biyag. Dagito yung kakabsat tayo nga masapul da dagiti kararang tayo. Da kayo nga dumawdawat iti kaasi iti Diyos. Da kayo nga agpakarara nga da dagiti banang nga masapul nga ipaay iti Diyos kada kayo. Nga sumbatan ko man ni Apo Diyos iti pakasekdan yung kakabsat. Naging po ni Ate Betty Grospe, ado dagiti indaw dawat na. Ket amok nga ni Apo Diyos, ado dagiti sinumbatan ni Apo Diyos kadagiti kararag na. Matiak nga saan isu nga binaybayan ni Apo Diyos. Dumawat pay laong ket addan dagiti sumbat ni Apo Diyos nga masapol nga aramidan na. Isu nga kakabsat, naglugupan tayo. Ken pananutan tayo kuma. Nga awan iti makabalin, nga makaisina, kada tayo iti ayat ni Kristo. Gaputan ni Hesu Kristo, iti umuna nga nagayat kada tayo. Isu na ti umuna nga nangipatog kada tayo. Ket iti kinapudno na, dahito nga panangipatog iti Diyos kada tayo, ket nagkurang tayo. Duma makalipat tayo. Iti intayo nga panangipaay ti presensya tayo iti Diyos. Narod, iti dahito nga rabi, paborwan tayo. Iti relasyon tayo iti Diyos. Paminsan manen nga dumawat tayo. Iti pamakawan iti Diyos no nakalipat tayo kenkuana. Iti bagata iti Apo, awan iti makabalin ng makaisina kada kami. Iti ayat mo. Nalod kakabsat, iti dayto nga radio, wisenda kayo. Nakantaan tayo dayto nga kanta, nga kunana, amok ti Diyos di nakdubaybayan. Ken amok ti Diyos, sungbatan na ti kararat ko. Sa iti dayto nga radio, ket dawatek, nga may sa tayo tinagan iti Diyos na agpagpakaasikin ko. Amok ti Diyos, tinagubay, may
kararag tayo. Mamati kami o Diyos na di na kami baybayan. Ken mamati kami o Apo nga anyaman dagiti dawat mi ken ipaay mo. Sungbatam dagiti karkararag mi o Diyos. Mamani nga nasantuan, i-declare mi ti daytoy nga rabi, daytoy nga deklarasyon nga awan iti makabalin nga makaisin na kada kani iti ayat mo. Gapu Apo ta sikay ti amin mi. Sikay ti pudno nga dalan. O Apo Diyos ti biyag mi. Sikay ti dalan ti pudno ken iti biyag mi. Ket daytoy nga radio Apo may maysa kami tinagan mo. Ang parintumon ken dumawat iti kaasi o Diyos. Kaasyan na kami kadi o Apo. Iti daytoy nga pandemya na imay iti entero a nasyon. Ket adu o Apo Diyos dagiti naawanan iti trabaho. Adu dagiti mapisinan o Apo gapo awan ti trabaho dagiti naganakda. Ket ngarod o Diyos at pagpakaasi kami at sapay kumataglukat manan iti ekonomiya mi dito nasyon mi na Pilipinas. Tapno dagiti negosyante, ket ilukat da dagiti negosyo ta. Ket agbirok damanan kadagiti empleyado ang trabaho padakwada. Ket baboon iti daytoy o Diyos ket maddaan iti sweldo dagiti anak mo ang makatulong iti naldaw a pakasapulan da. Ang runanay iti edukasyon dagiti anak da o Diyos. Ang mami nga nasantuan, madaydayaw tinagan mo, iti dayting rabii. Kapuna, tas ikaw o Diyos, iti binirok mi. Nanggag mi o ako, dagiti mensahem, iti dayting rabii. Baboon, iti anak mo. Ket ngarod, dagiti nasasao, nga mangted namnama, ken liwliwa kada kani o ako. Nga mamati kani o Diyos. Ay di kaano man ket saan na kani nga baybayan. At ka o Apo nga mangiturong iti biyag mi iti nasayaan. Ket amami nga nasantuan nagyaman kami. Dahil dahito nga panahon, ket bumababa iti kaso iti COVID, iti nasyon mi. Nagyaman kami kadagiti donasyon nga vaccine nga nagapo kadagiti na dumuduma nga nasyon o Diyos akas tulong da kada kami. Dawaten mi kadiwang ko nga ipatay mo iti manakabalin himam kadigitoy nga vaccine nga dagitoy nga vaccine ket agbalin nga instrumento tapno kasta o Diyos ket masalakniban kami iti daytoy nga virus iti COVID. Ket amami nga nasantuan nagyaman kami iti biag dagiti amin nga healthcare workers. Iti ayat da kadagiti pasyente da. Ket adu o Apo iti naikan iti namnama nga anak mo Diyos. Ket mga nasantuan agyaman kami kadagiti nag-COVID nga itaong nagundaway ket nag-negative dan o Apo. Ngarod bendisyonam dagiti amin nga anak mo Diyos nga nakapadas iti dayto nga COVID. Ket ama nga nasantuan bendisyonam tinasyon nga Pilipinas, bendisyonam kadi dagiti opisyales mi sapay kumawa ako no at daman dagiti ririda gapu iti politika ngem sanda kadi nga lipaten iti responsibilidad da iti nasyon nga Pilipinas. At tulungan dagiti kakaasi o Apo. Ket maikan iti tulong dagiti awanan o Diyos. Amami nga nasantuan kastamot nga ipakpakaasi mi o Apo nga bendisyonam dagiti kamkamong ni iti United Methodist Church. Ang yaman ti planom o Apo iti iglesia mi ket daydi kaditi dayto nga plano o Apo ket para iti pagsayatan dagiti amin nakamkaming mi o Diyos. Bendisyonam dagiti bishops mi, dagiti district superintendents, dagiti pastors, dagiti deaconess,
dagiti missionary o ako, misyonaryo, ken kasama dagiti amin nga membro o Diyos. Ket sapay kadi, ti daytoy nga rabi, ket makainan na kaniya nasayaan. Ket maddaan kami, tinasimbo nga panaturog, ket ito na bigat, makabangon kami o ako, nga nasayaan. Itultuloy ni tagdaydayaw ken ka. Ket ang mami nga nasantuan, tarabayan na kami kadi, ti daytoy nga rabi. Ket dagiti ti dawat ken kararag ni, Pagod ni tinagan ni Apo ming Jesucristo kas manubot ken mangisalakan ni. Amen. Madaydayaw itinagan ni Apo tayong Jesucristo iti daytoy nga rabii.